Assalamu alaikum. Fottí uggwá báiyore añár torfóttun Romzan Mubarek. Aijjar bídiyor mazé añára saiyúm de, ruza rakónor zoriya tuáñr gaar mazé ki ki fáida óibo. Dhoóñr dhoóñr dhaktor ókkole yíanor babote ki ki fáida óibo buli hoiyé, yíanor babote aziya e bídiyor mazé tuñí loi aññí loi miliyóre zaniyúm. Yárbaade zudi añára ruza rakí dóile, ahérotor zindigir mazé toó añárálla dhoóñr dhoóñr fáida ókkol asé, dhoóñr dhoóñr sówab ókkol asé. E ruzar bodola Allaye nizor háte dibo buliyóre añára moloi ókkolottu hoiyé de héndilla fúinni. Yían toó fottí zone zane. Goto hoyek bosór age Japanor uggwá dhoóñr dhaktor, zibáye niki Nobel Prize faiyé de héen uggwá boro dhaktore, ibáye risarc goijjé de héçe lof faiyé de, ruza dóronor zoriya añárar gaar mazé ziín niki hóraf hóraf fuk ókkol táke, hóraf hóraf biyaram ókkol táke, eén hodún sel asé, ziín tákonor zoriya añárar gaar mazé dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol toiyar óit fare, innán bóle mori zagói. Onoráttu e hotá ennán fúniyóre taajjub mikká laibó, kintu hotá ennán añáttu fúniyó taajjub laiggé. Yíanor babote sói gorí zanonor baade dilottú dile bicí kúci óiyi. Añárar bódi hoóde ennán, añárar gaa hoóde hénnanoré Allataalaye trillion, trillion, billion sels diyóre banaiyé. Dóro, tuñí zudi hoitó soó dóile, añárar ekkán oñlor kuinnar mazé yó házar házar kuthí kuthí sel asé. E sel innine zindigi bosór añárar gaa barát táke, añárar gaar mazé haz gorát táke. E sel intú zudi honó uggwá sel hóraf óiye dóile, íbattú abar gom ói aibólla, noóile honótte honótte dabair zorurot, noóile hín nize nize ham goríyoré, nize nize mecín loi ham gorí, nize nize gom ói zagói. Eçé hodún endilla ziín niki behar sel ókkol asé, innine fore zaiyóre añárar gaar mazé dhoóñr dhoóñr biyaram toiyari goré. Zudi tuñí ekku lattár mazé 12, 14 gónta wácca táko dóile, tuáñr gaar mazé ziín niki hóraf hóraf behazor sel ókkole ziín niki biyaram toiyari goittó, iín bóle tuáñr hóraf sel innin wácca tákonor zoriya, tuñí ruza tákonor zoriya, iín mori zagói. Hén mani muúmikká zaiyóre tuáñr gaar mazé ziín niki dhoóñr biyaram e sel iíne toiyari goittó, ennánottú tuñí basi faribá. Yíanottú tuáñre Allaye basaibo. Ar añárar gaar mazé ziín niki trillion, trillion sels ókkol asé, hé foóila hoiyí fán, héçe bútottu kessú sel behazor ói zagói. E behazor sel iíne añárar gaar mazé bóle biyaram gorí de de hondilla hoi fare né? Manúic ókkolóttun tái tái zindigir mazé eén hodún biyaram óiya. Manúic ókkole biínna goré de ham házinna óite óite monot rakí nofare, honókkan górottú cára diyé de ham bazarottú aite aite matáttu foóre zagói, abu zabu, yíñot ekkán hotá, yíñot ekkán hoilé, yíñot ekkán hoó, endilla foolor dóilla gorí ham goré. E innin tuáñr gaar mazé ziín niki sel ókkol behazor ói giyói, iíne tuáñráre biyaram innin gorí de. Zudi tuñí zudi ce lattár mazé 25 din, 30 din ruza rakó dóile, 14 gónta, 12 góntar dóre wácca táko dóile, tuáñr sel innin mori zabogói, muúmikká zaiyóre tuñí ettóttor dhoóñr biyaram iínottún basi faribá. Héntoile añára bídiyo ibáttu buzá zadde, e dhaktor ibár hoóattu buzá zadde, añára ruza rakónor zoriya añárar gaar mazé ziín niki biyaramor fuk ókkol asé hóraf hóraf, ar endilla behazor sel ókkol asé, ziíne muúmikká zaiyóre añáráre dhoóñr dhoóñr biyaramor mukámuki goráito, dhoóñr dhoóñr biyaram gorái dito, iínottú añára basi fari. Yíanor zoriya añáráttu dilottú alhamdulillah hoónsa. Becá-becí manúic ókkolor gaar mazé dhoilla bodhoilla biyaramor fuk ókkol táke. Ze biyaramor fuk ókkolor zoriya kensar, alsar, dhoóñr dhoóñr jonthis biyaram, dhaibetis, dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol, endilla fuk ókkol, tuñí zudi lattár mazé mac ánik zudi ce wácca táko dóile, e fuk iíne honó hána nofoonor zoriya iín bóle mori zagói, endilla dhaktor ókkolor hoó. Dhaktor híbattún ekdin eggúa intarviur mazé uggúa cámbadike, mani riportare fusár gorédde, "Dhaktor sáb, tuñí to endilla ekkán hotá hoiyó, zudi uggúa manúicottún e biyaram iínottú basitó mone hoó dóile, e biyaramor fuk iínoré mari félaitó mone hoó dóile, manúic íbattú lattár mazé hodin wácca táka foribó, ar iín hotokkún hotokkún wácca táka foribó?" Dhaktor ibáye juafor mazé hoódde, zudi honó uggúa manúic 14 góntattú aró bicí, ekdinor mazé 14 gónta motabek zudi wácca táke dóile, lattár mazé 25 din wácca táke dóile, manúic ibáttun e biyaram iínottún basibár combabona asé. En mani manúic iíne biyaramottún, dhoóñr dhoóñr biyaramottún basi faribó. Entoile musólman hísafe Allah tabarak wa taalaye añáráre ruza diyé dé ar añára ruza rakí faridde, yián dhoóñr cúkuriyar hotá. Zudi tuáñttún bídiyo ibáttu kessú cíki faijjó dóile, tuñí arek báiyoré dé foóñsaibolla céar goríyoré tuáñr thaimlainor mazé rakó. Assalamu alaikum. Areggúa bídiyor mazé añára dola óiyum.